Dilolostro YouTube channel. La hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Futhi timhaka ta ka Gaza ti heli xitokofela lexi nga kona exikarhi ka swiyimbeleri eka Gaza xi le ku vangeni ka huwa. Hi ta tsundzuka leswaku hi voni Gondy Boy a tivisa leswaku ku na xitokofela lexi va xi tlangaka tanihi tinqambi, laha loko nqambi yo karhi yi endla gigi, swiyimbeleri swi ta cina mahala eka gigi yaleyo. Leswaku na xona xiyimbeleri xexo na xona loko xi ya endla gigi ya xona, swiyimbeleri leswiya naswona swi ta seketela. Se hi fiki hi vona swilo leswiwani swi fika swi vanga huwa swinene eka Gaza. Se namuntlha hi fike hi vona Benny Mayengani the president va endla nkandziyiso wo eka xiyenge xa mabulu xa Facebook va ri emutini wa vona lowa Swithedzi, laha hi nga vona va ri na vanghana va vona va karhi va tlangeliwa xitokofela hikuva va karhi va nyikeliwa hi timpahla. Se hi ndlela leyiwani Benny Mayengani the president va endla mafenya kumbexana va endla misawu hi timhaka ta xitokofela lexi nga kona exikarhi ka swiyimbeleri, laha swiyimbeleri swi yaka swi ya cina mahala. Ku endlela leswaku ri naswona loko swi endla mintirho swin'wana swiyimbeleri naswona swi ta kota ku ta swi ta cina eka tigigi ta vona, se xitokofela lexi tlangiwaka. Kasi ku hundza kwalano hi tlhela hi vona Benny Mayengani the president va ha yise emahlweni beef ya vona na xiyimbeleri Dr Sithole, ya ku vula leswaku ri xiteji xa Dr Sithole i xa mapulangi, naswona Benny Mayengani the president va vule leswaku ri vona va nge cini ka xiteji xa mapulangi xa Dr Sithole. Se eka nkandziyiso lowu va nga wu endla va tlhele va endla vuntswaka eka Dr Sithole hikuva va cina ehenhla ka phalete va karhi va kombisa leswaku i xiteji xa Dr Sithole lexiwani. Mi ta mi karhi mi swi vona laha ka nkandziyiso. Kahlekahle timhaka ta ka Gaza ti heli. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel, mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Mbokuwa la xaka dzingidzingi. Yo xi tshovekile lexi. Yi tshovini president. Nge cini hi xona hi December lexi. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.